Top 6 canciones de los 90 en español para bailar y cantar. Porque para bailar y cantar no hay pero que valga, y menos cuando se trata de esas canciones con ritmo pegajoso del que es inevitable no sacar tus mejores pasos. Es por esto que, si hacemos un viaje a los 90, encontraremos un gran repertorio musical, ya que fue una época en que caminaba la música como el mejor acompañante para disfrutar, bailar y cantar a todo pulmón, sin importar el lugar o momento, con distintos géneros musicales. Por eso te presentamos el top 6 de canciones de los 90 en español para bailar y cantar. Número 6. María, Ricky Martin. La canción fue el primer sencillo de Ricky Martin certificado en los Estados Unidos en el año de 1995, posicionándose en el lugar número 88 del Billboard Hot 100. María nos ha puesto a bailar a todos con su peculiar ritmo. Además, fue uno de los temas con los que Ricky apenas comenzaba. Con tan solo 23 años, empezó a ganarse el corazón de los latinos. Número 5. Vuela, Vuela, Magneto. Vuela, Vuela es el título del quinto álbum de estudio grabado por el grupo musical mexicano Magneto, lanzado el 24 de septiembre de 1991. Esta canción nos invita a volar sin equipaje ni preocupaciones, y aunque para muchos tenía un significado turbio, para otros es solo una canción que nos invita a ver que todo es posible. Número 4. Matador, Los Fabulosos Cadillacs. El grupo argentino Los Fabulosos Cadillacs lanzó al mercado la canción Matador en febrero de 1994, siendo la segunda canción de su álbum recopilatorio Vasos Vacíos, y conforme pasaba el tiempo, se iba convirtiendo en su canción más popular y representativa hasta hoy en día, además de ser uno de los temas más famosos y emblemáticos de la música latinoamericana de los años 90. Número 3. Levantando las manos, El Símbolo. Levantando las manos pertenece a la banda argentina de Latin Pop, El Símbolo. Lanzada a finales de los 90, es una de las composiciones del grupo que logró mover a varias generaciones, pues gracias a que la letra dice cómo debe bailarse, este puede escucharse en todo tipo de eventos como cumpleaños, bodas y 15 años. Número 2. Suavemente, Elvis Crespo. El disco original alcanzó el primer puesto en 5 listas de Billboard. Gracias al éxito que obtuvo, Crespo se convirtió en el primer artista del género en vender más de 1 millón de copias en los Estados Unidos y más de 4 millones en todo el mundo. Su lanzamiento fue en 1998, sin embargo, el autor reeditó este éxito 20 años después, debido al alcance y fama obtenidos. Número 1. Macarena, Los del Río. Sin duda alguna, la Macarena es el número 1 del top por ser considerada un ícono de los 90, la cual no ha dejado de sonar, pues ha vendido más de 100 millones de copias en el mundo y en sus años de bonanza más de 14 millones de ejemplares, de los cuales 4 millones fueron únicamente en los Estados Unidos. Logró ser la séptima canción más importante en la historia según Billboard, el número 1 como canción dance y como Latin song de la misma publicación. Además, se posicionó 14 semanas consecutivas en el puesto número 1 de las más escuchadas en Estados Unidos. Y tú, cuéntanos, ¿qué canción consideras que nos pone a bailar a todos? No olvides escribirnos en los comentarios y seguirnos en nuestras redes sociales, @exagdl, para estar al tanto de los top 6 que te presentamos. Yo soy Andy Íñiguez, hasta la próxima.